Bak thon nyang phon han that susah, na jikeubah dum seudia, thon keudua ka susah that. Dum na rakyat jak bak raja, jijak ubak Malek Rayyan. Lakée makanan nibak raja, Malek Rayyan yoh nyan neukheun, bék bak ulôn tajak mita. Keudeh ubak Aziz Meusé, gobnyan pike dum sigala, yoh nyan rakyat ka jijak lé. Bak Aziz Meusé dum jiteuka. Bak masa nyan Aziz Meusé neupubloe lé laju sigra, ladôm jibloe ladôm geubri, jroh that budi hana tara, thon nyang keulhée wahé taulan. Leubeh nibak nyan lom seungsara, ka jipeubloe méuh ngon pirak, laén nibak dum sigala. Thon nyang keupeuet wahé sahabat, ka leubeh that nibak nyang ka, dalam thon nyan ka jimeubloe dum sinaroe tuka muka, keubeue lumoe dum jipeubloe lom hai adoe kibaih unta, teuma bak thon nyang keulimong ka leubeh lom nibak nyang ka, ka jipeubloe blang ngon gampông, abéh geudong raya-raya. Ladôm na nyang jipeubloe droe, ladôm peubloe hamba sahaya. Thon nyang keunam wahé adoe, hana bagoe that seungsara. Aneuëk peurumoh dum jipeubloe, ladôm droe-droe jeuet keu hamba. Dalam thon nyan hana peue kheun bandum ureuëng abéh hareuta, na sidroe-droe nyang na mantong, laén bandum ka seurupa. Thon keutujoh deungoe lôn peugah, jak theun tadah dum bak raja. Dalam thon nyan geubri catu, geubri laju ban sikada, beungoh seupôt geubri catu, bacut sapo bandum rata. Bak masa nyan raja nanggroe hana bagoe le hareuta, meuploh gudang méuh ngon pirak, laén nibak kibaih unta, mutia peurmata intan, lom hai taulan hamba sahaya. Jieb-jieb gudang peunoh sarat, hareuta le that han teukira, han peue panyang lôn riwayat, maklum sahabat dum sineuna. Plah bak peunoh papeuen peutok, plah bak panjoe papeuen para, teuduek 'oh noe saboh bagoe, jinoe meuwoe ti Zulaikha. Amma ba'du, Teungku Badan, putroe intan lôn hareutoe, ti Zulaikha haba lôn ulang. Bak masa nyan susah nanggroe, bak thon keupeuet ti Zulaikha, habéh hareuta dum sinaroe, méuh ngon pirak intan mutia, lom sigala intan pudoe. Keubeue leumo kibaih unta, hamba sahaya han lé sidroe, hana sapeue lé hareuta, ka seurupa ban sinaroe. Bak masa nyan ti Zulaikha di istana teuduek sidroe ngon ayah droe nyang ka tuha. Sayang raya hana bagoe, bukon sayang bungong jeumpa. Abéh mala keunong uroe, bukon sayang ti Zulaikha di istana tinggai sidroe. Bukon sayang bungong awé di dalam glé angén tampo, masa nyan that susah até, bungong padé lam meuligoe. Teutab jiduek di istana, hamba sahaya tan lé sidroe. Yoh nyan meukeusut Ti Zulaikha deungon raja peureumpok droe, meureumpok ngon Aziz Meusé. Meunan pike tuan putroe, nyoe lôn peugah Aziz Meusé, deungoe boh até beurangkasoe. Bak siuroe Po teu Raja jak pareksa jieb-jieb sagoe, jiiréng lé dum lasyeuka lom sireuta wazir meuntroe. Lazem sabe Po teu Raja neupareksa rakyat nanggroe, lam-lam gampông, lam-lam kuta, neupareksa hana padoe. Hingga teuma bak uroe nyan deuh jikalon uléh putroe raja neujak taloe jalan. Rakyat sajan dum sinaroe ban jikalon Aziz Meusé jimarit lé meunoe bagoe. Maha Suci nyang bri mulia keu hamba nyang taát han soe, seureuta neubri hina raja deungon seubab maksiet tuloe. Maha Suci nyang meunjadi akan abdi raja nanggroe dan neujadi raja neugri akan abdi teuma dudoe. Tuan putroe meunan tutoe neudeungoe su angén tampo, óh saré deuh neudeungoe su, neudong laju raja nanggroe Aziz Meusé yoh nyan neudong, neuteumanyong yoh nyan meunoe, saléh peue su raja tanyong, sang su inong lôn deungoe bunoe. Ban neudong Aziz Meusé jipeurab lé tuan putroe, karab ngon Aziz Meusé jimarit lé laju meunoe. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن إبراهيم رسول الله، وأنك أولاد النبي ابن يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم خليل الله. Aziz deungoe meunan jikheun tahe hireuen raja nanggroe, hireuen até that teuceungong, ka neutanyong laju meunoe, "Hai hamba Allah, pane datang, peugah rijang ubak kamoe." Meunan sabda alaihi salam, jaweueb yoh nyan tuan putroe. Biet hai raja meukuta alam, ulôn tuan tan neutusoe, jaweueb Aziz pantaih rijang, biet cut intan han lôn tusoe, pane teuka peue sukaran nyang troh datang gata keunoe. Teuma jaweueb cut putroe ti neupeuturi bak Aziz nanggroe, han neuturi wahé raja, sapat dua yoh saboh roh. Masa kitfir Aziz Meusé lôn isteri raja nanggroe, tatkala nyan raja doli ka neuturi tuan putroe, sabab sangat ubah rupa lom ka tuha neueu jinoe, han lé meukri neueu rupa, mata pih ka seupôt tuloe. Aziz Meusé lé pareksa bak Zulaikha tanyong meunoe, pakriban hai jinoe gata, cuba sigra tahareutoe. Seuôt putroe ti Zulaikha ngon ié mata rhot meulangoe, tamsé ujeuen ka keunong sa. Basah dada tuan putroe, daulat tuanku Amirul Mukminin, Sangat gasien ulôn jinoe, jinoe ulôn that sukaran, sapeue pih tan lé di kamoe. Méuh ngon pirak intan mutia, peurmata ngon intan pudoe, keubeue lumoe kibaih unta, hamba sahaya han lé sidroe. Hana sapeue lé hareuta, ka seurupa dum sinaroe, tan lé meungon peugah haba, ka bak raja ban sinaroe. Aziz Meusé deungoe meunan, inseuh sayang hana bagoe, teuma sabda alaihi salam, "Hai Cut Intan, deungoe kamoe, bék lé susah jinoe gata, maha kaya Tuhan sidroe, beudôh jak woe laju sigra, dum hareuta lôn yue puwoe. Laén-laén lom lôn tamah, bék lé gundah tuan putroe." Putroe deungoe raja peugah, riwang pantai u meuligoe. Aziz Meusé tatkala nyan neuyue rijang laju puwoe, dumna hareuta neuyue pulang keu Cut Intan tuan putroe. Laén-laén lom neutamah, kaya limpah hana bagoe, putroe kalon meunan ulah. Pujoe Allah hana padoe, ucab syukur pujoe Tuhan nyang peujeuet alam dum tieb-tieb syoe. Até seunang hana lawan, that sukaan tuan putroe.